Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа. Аефир аҟны иҟоуп есымчыбжьатәи аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа ҟазҵо адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ихыркәшоуп 16-тәи ашкол хәыҷқәа еизго ркомандақәа злахәу ареспубликатә спартакиада. Мызкы иалагӡаны акомандақәа рхаҭарнакцәа еицлабуан еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла. Хымԥада, ҳҭыхратә гәыԥ аицлабрақәа рымҩаԥысшьа алаԥш ахын. Шәахәаԥш аспартакиада аҵыхәтәантәи амшқәа рзы уи алахәылацәа иаадырԥшыз алҵшәақәа. Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи рыспартакиада аҵыхәтәантәи амш азы аицлабрақәа мҩаԥган аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ахаҳә ырԥареи ашьаҟа ахалареи рыла аицлабрақәа. Араҟа аспортсменцәа иаадырԥшит аихьӡара бзиақәа. Азеиԥш командалатәи аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи еизго акоманда ахәмарҩцәа, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Гәдоуҭа. Аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа реицлабра аӡбаҩ хадас даман Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Лакрба. Три года тому назад мы также проводили спартакиаду, там ребята посильнее были. Особенно в метании, лазании по шестом. Прыжки в высоту с места. 140 сантиметров рекорд, а здесь 115. Толкание 11 с чем-то было. Самое большее 9,02. Это о чём говорит? О подготовленности. Астолтә қьаҭымпыл азы аицлабрақәа ирыдҵан аҳабла ҿыц аҟны еиҿкаау асекциа ахыбраҟны. Араҟа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит акомандақәа рыхәмарҩцәа. Аицлабра аӡбаҩ хадас даман Аԥсны астолтә қьаҭымпыл афедерациа анапхгара азызуа Беслан Карчаа. Аицлабра азеиԥш командалатәи аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи еизго акоманда, аҩбатәи Очамчыра, ахԥатәи Гагра араион еизго акоманда. Аицлабра иалахәыз аспортсменцәа ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи ареспубликатә спартакиада хыркәшоуп. Шаҟаҩ уи рхы аладырхәыз, шаҟа хк рыла еиндаҭлоз, маха шьахала ахәыҷқәа ахьынӡаӷәӷәоу, аспорт хкқәа иахьынӡарзыҟаҵаз аицлабрақәа сынтәатәи рылҵшәақәа ртәы далацәажәеит Аԥсны аҵара аминистрра абаҩрҵәыреи аспорти рыҟәша аиҳабы Аслан Ҭаркьыл. Иааидкыланы иуҳәозар, ицәгьаӡамкәа имҩаԥысит. Иҟоуп алҵшәақәа, иҟоуп агхақәа, иҟоуп ахьысҳарақәа. Ахьысҳара зыхҟьаз сара специалистк иаҳасабала абри аспартакиада ҳарҭ хышықәса ҵуеит имҩаԥҳамгеижьҭеи. Уи зыхҟьаз ари адунеи амҽханакны аковид ҳәа иҟаз ачымазара ҳаргьы ҳзаԥын, ҳаргьы ҳхәыҷқәа ирыцрасит. Ахәыҷқәа азин рымаӡамызт, санэпидстанциа аганахьала, аҳақьымцәа рганахьала ахәыҷқәа рҽазыҟаҵара хышықәса имҩаԥаҳамгаӡеит, хышықәса аҽазыҟаҵарақәа ыҟаӡамызт. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи ареспубликатә спартакиада мызкы имҩаԥысуан. Иара азкын 1993-93 шықәсқәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи. Аспартакиада мҩаԥысуан 14 спорт хкы рыла: атлетика лас, ашахмат, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл маҷ, анапылампыл, атлетика хьанҭа, асамбо, аԥсуа милаҭтә хәмарра, ахыци хәымпали рыла ахысра. Ари аспартакиада ҩ-хшарак ала ихшан, ҩ-етапкны. Актәи араионқәеи ақалақьқәеи рыбжьара имҩаԥысит араионтәи ақалақьтәи еицлабрақәа. Убраҟа иалкаахаз рыла ишьақәыргылан еизго ашкол хәыҷқәа араионқәеи ақалақьқәеи еизго ркомандақәа. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, араионқәа рышколқәа рыҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аҽазыҟаҵарақәа рыҟны аспортсменцәа иақәнаго ахылаԥшра рымазар, аицлабрақәа рыҟны еиҳа рхы бзианы иаадырԥшуеит ҳәа азгәарҭоит. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Еилкаахеит амилаҭтә шьапылампылтә лига ачемпионат аҟны аиааира згаз акоманда. Уи Кәтолтәи Бзана акәхеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Пицундатәи Кьараз ахәмарҩцәа, ахԥатәи Уарча команда. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа еиуеиԥшым апозициақәа аанызкылоз иреиӷьу ашьапылампыл асыҩцәа алнакааит. Иара убасгьы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәеи ашьапылампыл асыҩцәеи аиааиратә ҳамҭақәа ранаршьеит. Иҳәатәуп, сынтәа ҩынтәны ишымҩаԥырго ақыҭақәа рыбжьара амилаҭтә лига захьӡу ачемпионат. Иара иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 13 команда. Ачемпионат алҵшәақәа рыла актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа ирымоуп алшара ҭагалан Аԥсны асуперлига аҟны ахәмарра. Хочу поприветствовать всех, поблагодарить в первую очередь команды за то, что мы прошли вместе с вами этот нелёгкий такой путь. Было очень много интересных матчей, было очень много интриги, было очень много борьбы. Это что-то новое для нас. Рядом с нами здесь находятся люди, которые стояли у истока создания этого турнира. Им тоже большое спасибо. Интересный этап ещё один, где мы разыграем путёвку в высшую лигу. Хочу поблагодарить всех ещё раз и пожелать удачи. Очень отрадно, что сегодня сельская лига переросла в Абхазскую национальную футбольную лигу. Хочу поблагодарить Федерацию футбола Республики Абхазия, что они сумели всё-таки сделать всё для того, чтобы этот формат расширился. Мы уверены, что в дальнейшем всё будет ещё лучше и команд-участниц будет больше. Есышықәса адзиудо ахырхарҭала азыҟаҵаҩцәа рзы арҵаратә методикатә семинарқәа рымҩаԥгаразы Урыстәылантәи Аԥсны иаҭаауеит зԥышәа ҳараку аспециалистцәа. Сынтәа уи мҩаԥысуан лаҵарамза 25 инаркны 26-нӡа. Иарбан ԥышәоу ҳазыҟаҵаҩцәа ироуа, насгьы иабанӡахадоу ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аилкааразы аспециалистцәа ҳрыҿцәажәеит. Хәышықәса ҵуеит Аԥсны адзиудои асамбои рфедерациа азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи рзы аԥышәеизырҳаратә семинарқәа еиҿыркаауеижьҭеи. Ҳазҭоу амчыбжь азы Урыстәылантәи Аԥсныҟа ааԥхьара рыман ҩыџьа специалистцәа. Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ асовет еидгыла еизго акоманда азыҟаҵаҩ ҳәа иԥхьаӡаз Иури Харьков. Иара убасгьы жәларбжьаратәи аолимпиатә категориа змоу аӡбаҩ, ахәбатәи адан занашьоу Миагзум Алимов. Аспециалистцәа ҳазыҟаҵаҩцәа рзы имҩаԥыргеит адзиудо азы ихымԥадатәиу атехника ахәҭақәа зегьы. Прошли, значит, все разделы, значит, сэкуми ваза, шими ваза, кацецу ваза. Варианты, которые применяются в технике, значит, основные варианты техники дзюдо. Сегодня у нас будет наге ваза, это техника на ногах. Значит, задача ставилась, значит, методика обучения техники дзюдо. Арҵаратә методикатә семинарқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иара убасгьы имҩаԥысит аӡбаҩцәа рԥышәа иззырҳауа асеминарқәа. Ҩымштәи атеориа рызнагара анаҩс Аԥснытәи аӡбаҩцәа аԥышәарақәа ирхысит. Жәларбжьаратәи аолимпиатә категориа змоу аӡбаҩ Миагзум Алимов иазгәеиҭеит егьырҭ ашықәсқәа раасҭа уажә еиҳа аԥышәа шрымоу аӡбаҩцәа. Есть положительные сдвиги. Вот из года в год мы проводим, и я вот уже вижу те судьи, которые у нас постоянно участвуют в наших мероприятиях, у них уже укрепляется, устанавливается нормальное понятие, укрепляются знания. Судейство — это неотъемлемая часть проведения соревнований. Многие спортсмены, зная правила дзюдо, исходя из этого, выстраивают тактику проведения соревнований. Но это больше относится к спортсменам более старшего возраста. Молодые спортсмены, вот для них проведение тренерского семинара, когда тренеры потом доносят тот материал, который у них был, соответственно, даёт им возможность вот сейчас наращивать свой опыт. Урыстәылантәи иааз аспециалистцәа ирҳәеит Аԥсны адзиудои асамбои рыҿиашьа ишацклаԥшуа, лассы-лассы Аԥсны имаауазаргьы, еснагь аимадара шрыбжьоу. Если меня здесь нет, мы с ними связываемся через интернет. Я смотрю эти соревнования, отслеживаю, стараюсь помогать им в этом вопросе, ну, для того, чтобы опыт, который они получают, позволял бы им в дальнейшем уже работать, в том числе и на более высоких уровнях. Азыҟаҵаҩ қәыԥш Ирена Длеиԥҳа иазгәалҭеит ҩышықәса инеиԥынкыланы асеминар лхы шалалырхәуа атәы. Уи лара лзы ԥышәа дук ишаҩызоу, избанзар аспортсменцәа аҿарацәа аус рыдулараҿы ихымԥадатәиу атехникатә знеишьақәеи аметодикеи рхы иадырхәозароуп. Для нас это очень хорошие знания, потому что мы повышаем уровень своей квалификации, так как работа с детьми требует особых усилий и знаний. Большое спасибо организаторам данных мероприятий. Нового, конечно, очень много, очень много техник, правильных захватов, правильных движений. И для нас это большой плюс, так как мы на тренировках будем много нового показывать детям, изучать. Будем стараться сдавать на пояса, чтобы детям было намного интереснее заниматься дзюдо и чтобы уровень наших соревнований, вообще знаний тренеров намного лучше был и повышался с каждым годом. Иара убасгьы арҵаратә методикатә семинарқәа анхыркәшаха ашьҭахь азыҟаҵаҩцәа зегьы иранашьан аԥышәеизырҳаратә семинар ишахысыз азы аршаҳаҭгақәа. Есышықәсала аҵарамза 28 рзы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагоит Аԥсны аҿар анаркотикқәа раҿагыларазы акциа. Сынтәа уи рхы аладырхәит 500-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа реиԥш уи агәаҳәара змаз аҿари. Ареспубликатә акциа Аԥсны аҿар анаркотикқәа ирҿагылоуп аҳәаақәа ирҭагӡаны рашәарамза 28 рзы анаркотикқәа рыдкылареи изакәанымкәа рыларҵәареи аҿагылара жәларбжьаратәи амш иазкны аҳҭнықалақь аҿы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аицлабрақәа мҩаԥысит. Ашьыжьымҭан Аҟәатәи аӡҭарчаҿы имҩаԥысит 50 метрак инаӡо адистанциала аӡсара. Анаҩстәи аицлабрақәа ирылагеит атлетика лас азы аиԥхныҩларақәа рыла. Акциа иалахәыз аспортсменцәа Алашарбага аҳаблаҟнытәи иҵҟьеит. Анаҩс амшын аԥшаҳәала афиниш ахь Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟынӡа иҩуан. Аиԥхныҩлара адистанциа 2500 метр рҟынӡа инаӡон. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Валериа Дмитриенкои Денис Саманбеи. Иара убасгьы акциа рхы аладырхәит зыхьӡ наго аԥсуа профессионалтә боксиорцәа Баҭал Ҷыжьиеи, Енвер Бзагәуеи, Аслан Бигәааи, Игорь Адлеибеи. Акциа ибзианы имҩаԥысит, ахәыҷқәа аҿар рзыҳәан ҳара аиҳабацәа идҳарбоит иҟаҳҵо шыбзиоу, ҳара ҳашьҭрала ицаларц азыҳәан ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, иҳацхраақәо ауаа ыҟоуп, убри азыҳәан еизаз зегьы иҭабуп ҳәа дуӡӡаны расҳәар сҭахуп, абас ҳаизалар ишҳалшо, аҿаргьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ас еиԥш иҟоу акциа ҳара аспортсменцәа рзы аныҳәак иаҳзаҩызоуп. Аиԥш зеиԥшу акциақәа ҳтәыла аҩныҵҟа лассы-лассы рымҩаԥгара хымԥадатәиуп ҳәа азгәеиҭеит асамбо азы аветеранцәа рыбжьара Москва храҿа иаиааиз Борис Багаҭелиа. Даара исгәаԥхоит, ибзианы рҽадырԥхьалеит, сара схаҭагьы аԥхьара сыман, аха схаҭагьы схала сырхәыр сҭахын, аха сшьапы хәыҷык сыхьуан иазыҳәан смыҩӡеит. Егьыс макьана исылшоит, ара сахьахәаԥшуа сгәы ԥжәоит, хәыҷык сгәы хыҭхыҭуеит, сызмыҩгьы аасгәахәуеит. Ибзиоуп, иаҭахуп ари еиԥш иҟоу, аҿар ааӡатәуп, аҿар злоу ааӡоу абриоуп. Уаҳа даҽакала узааӡаӡом, аспорт ала иуааӡароуп. Шаҟа аспорт ахь иҳазнагаз, шаҟа ара дхәыҷума, дуума, иқәра иахәаԥшӡам, зегьы рхы аладырхәит, ибзиангьы иааит, сахьахәаԥшуа макьанагьы аара иаҿуп. Акциа аԥсҭазаара иҷаҳарала азнеиреи аҿар рыҩныҵҟа анаркотикқәа рыларҵәара аԥхьырҟәаареи апропаганда аҟаҵара хықәкыс иамоуп ҳәа азгәеиҭеит аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҿар рыҟәша аиҳабы Идрис Кара-Осман-оглы. 200, 50 ҳхәыцуан, аха иаҳа ирацәаны ауаа иааит. Уи изыбзоурахаз, аҭыԥантәи акомитетқәа ибзианы аус руит, ара, нас, ақалақь аҿы акомитетқәа аус руит ибзианы, нас афедерациақәа даараӡа ибзианы аус руит, иҳадгылеит, нас схатә гәаԥхарала иааз аҿарацәа даараӡа ирацәоуп иҳацхрааз, абраҵәҟьа ижәбоит, агәаԥсам ҟамлар азыҳәан ацхыраара ҟарҵоит, убри даараӡа ҳгәы иахәоит. Насгьы иааиуа ашықәс иаҳагьы инеиҵыхны иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Имҩаԥгаз акциа рхы аладырхәит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла зҽазыҟазҵо аспортсменцәа, атәыла анапхгара, араионтә еилакқәа рхаҭарнакцәа, ақалақьқәа Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Гал, Очамчыра, Гәылрыԥшь. Атлетика ласы азы аицлабрақәа рыҟны аиааира згаз аспортсменцәеи асасцәеи ирыдиныҳәалеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Аҿар, аспорт, афизкультура апропагандоуп, ииашоу аԥсҭазаара амҩаԥгара апропагандоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз аҿари аспорти акомитет ауахәылацәа аиҳабы, иара убасгьы иахьа зхы алазырхәыз хаҭала ҳара ҳаспорт ӡырызго аҷкәынцәа, аԥҳәызба ирацәаны абас зхы алазырхәыз абҩыза апропаганда ҿырԥшы иахьрышәҭо аҿар. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьымҩаԥыжәгаз ақәҿиара. Анаҩс атлетика ласы азы аицлабрақәа рыҟны аиааира згаз аспортсменцәа аҳамҭақәа ранаршьеит. Анаҩс акциа иацҵахеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы. Араҟа изҭахыз зегьы амҵышәымпыл, ашахматқәа, анартқәа, адомино ала еицлабыр рылшон. Акциа иалахәыз зегьы хыхьтәи рышәҵатәаҿы ианын «Уҽалхәдумтәын уаҵәтәи амш» ҳәа аҩыра. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш акциақәа есышықәса мҽхак ҭбаала имҩаԥыслоит. Акциа еиҿнакааит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Адица Заӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа қьаад асҩы қәыԥш Нестор Цәыжба аиааира игеит Волгоград аԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Аспортсмен хаҭалатәи ҩыџьалатәи аиԥыларақәа мҩаԥигеит. Урҭ рыҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Нестор 10 шықәса ихыҵуеит, аха иара дықәгылеит 13 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз ркатегориала. Аԥсны аспорт азҟаза Елизабет Акуциа длаӡамҭоуп. Лаҵарамза 29 рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҟны имҩаԥысит каратэ киокусинкаи азы арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәеи аԥышәарақәеи. Уи амҩаԥгаразы Ростовынтәи Аԥсныҟа даԥхьан акаратэ аҟаза Едуард Аксионов. Есышықәса аԥхын аамҭазы Аԥсны акаратэ киокусинкаи афедерациа анапхгара еиҿнакаауеит аспортсменцәа рзы арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәеи аԥышәарақәеи. Урҭ еиҳарак изызку ахәыҷқәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа иахьынӡарзыхиоу агәаҭара, иреиӷьқәоу ралԥшаара ауп. Иалахәуп мызқәак раҟара зҽазыҟазҵо реиԥш аԥышәа бзиа змоугьы. Урҭ инарыгӡоит еиҳа инеиҵыху аҽаршьцыларақәа. В каратэ есть на каждый пояс своя программа, блоки, удары там. То есть каждая техника на каждый пояс в каратэ киокушинкай распределена. Есть кто у нас сдаёт на белый пояс, только они, то есть, прошли свою программу, мы их только что отпустили. И следующий, вот девятый кю пошёл, это белый с синей полоской. И вот так по программе они идут. Аԥышәарақәа мышқәак шрыгыз аспортсменцәа арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәа ирхысит, уи анаҩсоуп аԥышәара рҭира анрылшо. Уи идикылоит амаҟа еиқәаҵәа, ахәбатәи адан змоу аҟаза Едуард Аксионов. Иара 25 шықәса инарзынаԥшуа арахь даауеит, уажәы азыҟаҵара знапы алаку анкьа иара иҿы аԥышәарақәа рҭихьан. До этого они 2 дня работали, то есть утром и вечером тренировки на сборах. Вот. Ну, где мы разбирали ошибки, потом отрабатывали всё это, повторяли, ну, какие-то ошибки всё исправляли. И вот сейчас они уже показывают то, что они сумели отработать, исправить. Ну и уже так успешно, молодцы, всё быстро соображают. На 10-й кю уже сдали дети экзамен. Арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәеи аԥышәарақәеи ирылахәуп акаратэ киокусинкаи афедерациа афилиал иаднакыло Аҟәа, Очамчыра, Гәыӡера рҟынтә 132-ҩык акаратистцәа. Аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Я очень рад с вами здесь быть, присутствовать на данном мероприятии. Хочу вам пожелать удачи. Сегодня у нас день экзаменационный. Завтра уже у нас начинается первенство чемпионата Абхазии по каратэ киокусинкай. Желаю каждому проявить себя на радость нам всем, родителям, командам нашей страны. Поэтому вам нужно очень серьёзно постараться. Маҟацыԥхьаӡа аиуразы апрограмма ҷыда иахысроуп акаратистцәа. Иаҳҳәап, амаҟа иаҵәа аиуразы имҩаԥгатәу аҽазыҟаҵара еиҳа иуадаҩуп, ашкәакәа зегь раасҭа имариоуп. Убри аан, иҳәатәуп, амаҟа еиқәаҵәа азауа ашкәакәа инаркны егьырҭ аетапқәа зегьы ирыҵанакуа аҽаршьцыларақәа мҩаԥигар шахәҭоу. Надо чаще техникой заниматься, они хорошо выступают на соревнованиях, то есть спарринги у них хорошо поставлены, но техника ката, тут также есть ката, это формальное упражнение, и там уже оценивают по баллам, это уже как фигурное катание, ну, то есть кто чётко всё выполняет, больше баллов получает. Ҷыдала аспортсменцәа рзы еиқәыршәоуп Буда паспорт зыхьӡу жәларбжьаратәи аршаҳаҭга шәҟәы. Уи ианылоит акаратист испорттә мҩа зегьы, имҩаԥигахьаз аицлабрақәа, имоу адан, игәабзиара атәы зҳәо амедицинатә ршаҳаҭга. Уаанӡа иҟаз раасҭа уажәтәи апаспорт акыр еиӷьхеит, ҭеиҭыԥшлагьы иагьеиқәыршәоуп жәларбжьаратәи англыз бызшәала. Араҟа иарбоуп дара қәҿиарала аԥышәара шырҭиз атәгьы. Международную организацию ВФК мы входим с 11-го года, и нам разрешили сделать свои паспорта на основе международных по каратэ киокушинкай. Там вся спортивная жизнь, разряды, звания, аттестация на пояса, разные виды соревнований, турниры, всё фиксируется. Аспортсменцәа мышкы иалагӡаны аԥышәарақәа еихьӡара бзиала ирхысит, уи ирнаҭеит алшара шьаҿак ԥхьаҟа ацареи рыҩаӡара зыршаҳаҭуа даҽа маҟак аныҟәгареи. Ԥхынгәымза аказы акаратистцәа ирзыԥшуп иналукааша аицлабра. Уи мҩаԥысран иҟоуп Аҟәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Иааиуа амчыбжь азы ишәыдаагалоит иҳазҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Абзиараз.